Qaannat unammersuarneranni unammisaqattaarnerat tassa erniinnaq aallarteqqittussanngorput. Tassa ullumikkut unammissut tassaavoq maqittarlugu parrunneq maannakkullu unammisuni tulliullutik unammissallutik piareersartut tassaapput arnat maqittarlugu parrunnermi unammeqataasussat. Taakku erniinnannguaq tassa aallartittussaassapput. Taakku piareeriarpata tassa aaqqissuisuninngaanniit sisamat peqataasussat suli amigaataarpatut nalunaarutigineqarpoq. Peqataasussat tamakkeriarpata tassa unammisut aallartittussaassapput. Tassa tamakkeriarpata tassa arnat inersimasut utoqqasaallu ataatsikkut aallartinniannguatsiarpaat. Tassa naatsumik parruffissi atussavarsi. Aap, angutit naatsumut parruffiat Saanap ataanut ingerlaassapput. Ataasiaannarlugu. Saanap tungaanut utimut avannarliinuat puttaqut uiariarlugu maqariarlusi. Ikani Amutsiutoq eqqaaninngaanniit ikunga avannarliut nuuta puttaqut tungaanut uunga taama apuullusi. Paasinarpa? Tassa aaqqissuisuninngaanniit Ari Josefsenip nassuiarpaa Nuukullak tikinnagu, taamaattorli nipituumik ikiorneqarussi suaartassaasi oqarfigalugu ikiorneqaqqusaanasi. Tassa ataasinngulerpoq. En, to, tre. Tassalu maannakkut aallartussat tassaapput arnat inersimasut utoqqasaallu. Aka, ilaaniannginnami. Aana. Aap, taagulerpassi. Tassalu. 20.34 ukiulinni peqataasussat taagulerpakka, tassaasut Aka Nielsen Qaqortoq. Tassa Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq. Uninnikuuvoq Louisa Jensen Ilulissat. Aap. Tanja Olsvig Ilulissat. Aap. Pia Jensen Ilulissat. Aap. Malene Amundsen Nuuk. Aap. Karen Marie Jensen Ilulissat. Aap. Belinda Lange Qaqortoq. Aap. Frida Abelsen Qaqortoq. Aap. Aminnguaq Mathiussen Nuuk. Aap. Tassa peqataasussat aqqi. Olsen, Nuuk. Taajorneqareermata. Taavalu 35 49 ukiulinni peqataaserput ukuusut. Ida Nielsen, Nuuk. Aap. Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Aap. Nukannguaq Aura Johansen, Ilulissat. Aap. Taavalu 50-ini 59 ukiulinni peqataasoq Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Aap. Naligeeriarussi, aallartissavarsi. Una Puttaqut taavalu Inga ungasinnerpaaq Qajaq, naligeeriarussi. Tassa ungasinnerpaaq Qajaq, siumut unammisut piareertinneqariarpata tassa unammineq aallarteqqissinnaassaaq. Taavalu Qajaq Inga naligiissapput. Tamainarnerpit. Aap. Imilaq. Tassa naligiippajaarpusi, Angertaq kingualaariaruk Johannelu. Aallartissavassi, piareerussi. Aallartilerpassi. Fem, fire, tre, to, en. Aallarniaritsi. Tassalu arnat inersimasut utoqqasaat nukarliunerumaat taavalu utoqqasaani angajulliunerumaat maqittarlugu. Qarrunnaat maannakkut aallartippoq. Saanap ataatungaaniittoq. Ataasiarlutillu maqittutik. Ataasiarlutik maqittussaassapput. Aap, tassa maqinnermi ikioqqusaanngillat, taamaammat isiginnaartut, imertitsiniartut, aatsaat ajornartorsiuilluni inuttaa ikiorneqarsinnaavoq unammersuarnermilu unitsinneqarluni ikiorneqaruni. Tassalu taakku arnat angutit naatsumorfiat maqittarlugu. Ajukua ingerlaqqatigiittupilorujussuullutik ingerlaarput. Taakkua naammassippata angutitai piumaarput. Ajukua pingasut Angerlaq Olsen maannakkut soorluuna ilamininngaanniit siornerulaarluni inissisimasoq. Angutit naatsumut paqquffiat. Tassa Saanap ataatungaaniit puttaqutit marluk utimut. Maanga avannarliinuugut tassa tungaatigut paariarlutik. Maannakkut Sassumaarnaat arnaat tungaanut sangussapput. Nuutoqqaminngaanniit puttaqutit nunamiittut aallarsinnarlutik. Tuapannguit avaqqulluit maannakkut qajarpaat. Arnat maannakkut ingerlaarput. Erfalasorfissuaq sanioqqullugu, una aqqusineq atorlugu, Amutsiutoqqap tungaanut ingerlaassapput taakanilu. Angerlaq A. Olsen taaka siuartuuvoq. Taavalu maannakkut Nammui qanillimisariarutsigit takusinnaalerumaarparput kina tullersortaasutut inissisimanersoq. Taaka nummer 75. Tullersortaasutut inissisimavoq. Tassaasoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Taanna arnat utoqqasaat 35-niit 49 tikillugu ukiullit unammineranni peqataavoq. Taavalu Angerlaq aamma arnat inersimasut 20-ninngaanniit 34 angullugu ukiullit unammineranni peqataasuusoq maannakkut siuartuugallarpoq. Kisianni ingiaqatigeerrattorujussuupput. Ajakua. Siuartuusut aamma umiatsiaaqqap maannakkut assiliisut ikisimaffigisaata maliisuu takusinnaavarput ingerlalluataartupilorujussuupput. Tassa maannakkut 10-imut ingerlaarpoq, taamaattumik maannakkut ukua qaannat ingerlaartut Sarfaq eqqumoorlugu siullermeerlutik maqinnerminni kaajallaffissamut ingerlaarput. Inuusuttuaqqat qangajulliit isiginnaakkagut marloriarlutik maqinnikuupput, ukuli arnat inersimasut ataasiaannarlutik maqittussaassapput. Nuuk kinguatungaaniipporlu 35-949 ukiulinni nummer 2-ulluni Ida Nielsen Nuuk. Kinguatungaaniippoq nummer 3-lut inissisimalluni Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq. Tassa ukua aallartut Ida Nielsenikkut Sofia Rosa Jakobsenilu ukua maannakkut aallartut siuleriiaarneranni tullersortaasutut pingajuattullu inissisimasut. Tassa taakku tassa toqqaannartumik imminnut unammisuupput, Angerlaq una maannakkut siulersortaasoq. Arnani inersimasunut unammeqataavoq, taavalu Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugu ukiullit unamminerani peqataavoq, taamatuttaarlu aamma Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ida Nielsenilu tassa taakku toqqaannartumik imminnut unammisuupput. Taava takussavarput soorlu ullaap tungaa aallakaatitsinitsinni takoreeripput maqittussanngorluni niunermi taavalu maqissinnarluni ikinermi qanoq nikittoqarsinnaatigissanersoq. Tassa aamma oqaatigisinnaavarput takisuumut parrunnermi arnat inersimasut utoqqasaallu angusaat pisortatigoortut tigoreersimaleratsigit. Ippassaq Angerlaq A. Olsen arnani inersimasuni takisuumut parrunnermi ajugaasuuvoq. Nummer 2-ulluni Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 3-ulluni Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq. Tassa maannakkut aamma maqittarlugu parrunnermi aamma takusinnaavarput siulersortaasoq Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq. Tunuatuinnguaniilluni Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Tassa anorip sakkortussusaa pujorsarneq najoqqutaralugu ullaap tungaa allannguuteqallattaalaarnikuuvoq, taamaattoq maannakkut takusinnaasuuvoq soorlu una erfalasoq sanioqqutassap puttaqutip erfalasuarartaa najoqqutaassagutsigit sakkukitsuararsuarmik anoreqarpoq imatut annertunerusumik apeqqutaasussaanngitsumik. Taamaattorli maannakkut tinimukarmat taanna Sarfaq malugineqarsinnaassannguatsiarpoq. Sarfaq eqqumoorlugu maannakkut ingerlaarput, taava Nuuk Kangerluanut ilummukannersaallutik ingerlaalerunik tinimukarnerani Sarfaq silammukartoq aportussaassavaat. Takussavarput taamaasinerani qanoq malugitigiumaarneraat. Angerlaq A. Olsen tassa siuariartoruusaartuarsinnarpoq. Ida Nielsen aamma ukioqatimini siuartuulluni, taavalu aakkua tullersortaasut Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, aappaluttumik kiatilik maanna saamiata tungaanut sanguterniarluni aatsaaginnaq paartoq. Tassa maannakkut tuapassuit erniinnannguaq avaqquttussaassavaat. Taakku avataatiginnguat Sarfangaatsiarsinnaasoq ullaap tungaa aallakaatitsinitsinni takusaqarfigereerparput. Taavalu nalunnginnilluartoq taama sissaqqutigaatiarlugu, qajartortartut nalunnginnilluartut sissaqqutigaatiarlugu avaqquttarpaat, aammalu maannakkut Sarfaat oqqumooramikku Angerlaqaaq Olsenip aamma sissarpasigaatiartukkut tuapassuit inuuat maannakkut avaqquppaa. Aakualu tassa tullersortaasut. Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq aajuna arnani inersimasuni tullersortaalluni tuapassuit avaqqullugit uiarterpoq. Tunuata uinnguaniippoq Sofia Rose Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Belinda Lange ippassaq arnat inersimasut akisuumut parrunneranni sølvinnattuusoq. Maannakkut tassa arnat inersimasut maqittarlugu parrunneranni tullersortitut inissisimagallarpoq. Arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugu ukiullit maqittarlugu parrunneranni maannakkut siuartuusoq aana isigivarput aappaluttumik takisuutaliigimmik kiatilik Ida Nielsen taavalu taakkunani ukioqatigiinni tullersortitut inissisimagallarluni Sofia Rose Jakobsen. Soorluuna aamma Belinda Langep ukioqatigiinni taakkunani pingajuattut inissisimagallartoq ungasillingaatsiareeraa, taamaattumik eqqissilluni paaruusaarsinnaaguni ippassaq tuut sølvinnannissaminut periarfissaqarluarpoq. Angerlaq siuarluareerpoq. Inga naluara uninnarniarnerluni nalunaarsimanersoq, aaqqissuisuninngaanniit nalunaarutigineqassagunarsuaq qanorpiaq pisoqarnersoq. Ikiuuttuusunut qatserisartunut takanna tulakkiartorpoq. Normu qassiuna maanngaanniit takorpiannginnakku. Erniinnannguaq Tassa aajukua arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugit unammineranni siuartuusoq taavalu arnani inersimasuni unammisuni tullersortaasutut inissisimagallartoq Belinda Lange aajunalu arnat inersimasut siuttorilingaat maannakkut Angerlaq A. Olsen. Angerlaq ippassaq takisuumut parrunnermi ajugaasuuvoq. Maannakkullu tassa Noorliit avaqqukkiartorpaat. Noorliit nuuat una maannakkut nuungajuttaq avaqqutilingaat. Aajuna assimi takuarput. Tassanngaanniit ukua tuapaat avaqqussinnarlugit. Dronningerup napparsimavissuata ataatungaani nuungajuttap avitaatuinnguaniippoq arnat inersimasut utoqqasaallu maqittarlugu parrunneranni kaajallaffissaq. Taanna kaajallareerunikku Nuuttoqqap tungaanut aallassapput. Taavalu Avannarliit Nuunnguanninngaanniit ilummut saassinnarlutik Sassumaarnaa pillugu eqqaassutsissiap sissaaninngaanniit niussapput maqillutillu Amutsivitoqqap sissaatigut ikeqqissallutik. Taamaasinnarlutik Nuuttoqqap taanna kangerliumarnga kaajallatsinnarlugu tassa apuuffissamut apuukkiartortussaassallutik. Takusinnaavarput maannakkut tiningaatsiarpoq. Taamaattumik aamma ukua maqinnermi unammisuugamik niulerunik sissaq niuffissartik aamma toqqarluarniartussaassavaat. Angerlaq A. Olsen. Aana Ussaqqinnaarluni paarpoq. Aamma siuarsimalluartorujussuuvoq. Aajuna tassa kaajallaffissaq. Una Angerlap aatsaaginnaq tikitaa. Tassanngaanniit sanguterlutik aallartittussaassapput, aajunalu tassa Angerlaq sanguterpoq. Avaqqutassaq tulleq avaqqussinnaarlugu nuuttoqqap tungaanut saattussaassalluni. Tassa maannakkut avammut saakkiartuaarusaarpoq Angerlaqaaq Olsen. Ida Nielsen tunuata tungaanut nuusavoq, aajungalu arnat inersimasut unammineranni normu 2-tut inissisimagallartoq Belinda Lange. Una avaqqutassaq uttaqut attusungatsiarunarpaaluunniit Angerlaqaaq Olsenip. Tassalu maannakkut suli tinimukarnera ingerlammat Sarfaq assamut saaffigissussaassallugu. Kisianni taamatut arrunnermi unammiffigissallugu sila iluarunavippoq. Taamaappoq tassa seqinnerpallaanngikkaangami aamma iluarnerusarpoq taamatut silaannarik qasujaannarnerulluni aamma. Taava aamma immaqa aamma imerusulerniannginnerussalluni tassa ilaa una tarajoq taama qanitsigalugu ingerlaarnermi. Taanna aamma malunniuteqataasassannguatsiarami. Aap, tassa taamaappoq. Qatsungasumi, qatsungalluartumi imerusunnartarami assut kiattarlunilu. Tassa aamma uku aallarneranni nuuttoqqami aallartarfimmi apuuttarfimmilu højttalerikkut nalunaaruteqartartuusoq Ariusersinnut nalunaarpallappoq. Imertitsisuusunut allanullu ikiuunniarlutik najuuttuusunut. Ukua inersimasuummata niunermi ikinermilu ikiorneqassanngitsut. Taamaappat tassa peqataajunnaartitaasoqassaaq ikiorneqarpata. Suu. Tassa taamaappoq. Tassa Angerlaq aajuna, Angerlaqaaq Olsen. Siuarluartupilorujussuuvoq ilaminik sanilliullugu. Tassa malunnarpoq Angerlaq sungiusarluarsimasoq. Aamma qaannap qajartornermi periutsit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit paarnerinnarluunniit eqqarsaatigalugu aamma taanna teknikkitaata ilikkarluarnissaa apeqqutaaqataasannguatsiarpoq qanoq ingerlalluartigisinnaanissamut. Tassa taamaappoq. Anori Sarfaq aamma tamakku tassa najoqqutaralugit qanoq ingerlasinnaaneq ilikkartariaagamik aamma. Soorunami aamma qanoq nukittutigineq tassani apeqqutaasorujussuuvoq. Noorliit maannakkut avaqqukkiartorpaat. Imaluunniit avaqqukkiartorpai, siuaqqangaatsiarami immaqa suli ilai Dronning Ingridip napparsimavissuata avataatungaani kaajallaffissaq avaqqussorpaat. Aallarnermiit malunnartumik Angerlaq ingerlaannaq siuariartupallattorujussuugami. Tassa maannakkut tuapassuit avaqqutilerpai. Taakunga illuanut ingerlaarnerminni sissaqqutigaatiarlugu Avaqqunikuugamiuk aamma maannakkut Sissaq qanittuararsuullugu taaka avaqqukkiartorpaa, tassalu maannakkut Sarfaq assorlugu ilummukartussanngorluni. Aajuna aappaluttumik atortoq Ida Nielsen. Aajuna maliualeri killingani takusinnaavarput Sarfaq. Tassani apeqqutaangaatsiartarami tassa. Aap. Anorimik pissuteqanngitsumik kisianni Sarfamik pissuteqartumik taanna taamatut maliarsoqarusaaginnavittarami. Tassa nunaata tungaallugu tassuuna Sarfakinnerusarami. Aajukkua Belinda Langekkut Ida Nielsenillu una tuapassuit avaqqunnerullugit taakkua ilummut saapput. Taarneratigut aamma takuneqarsinnaavoq ila assoroornarpasillugu maannakkut Sarfaata assulernerani. Suu. Taakunga kaajallaffissap tungaanut ingerlaarami sukkalimaarnerulluni ingerlagami. Taava ukua naammassippata angutit inersimasut utoqqasaallu tulliullutik unammissapput. Kingumut qiviarpoq kisianni qiviagassaa ikaningaatsiamiissagunarpoq. Aap, suu. Aajuku. Aak malittai. Kisianni suli apuutinnginnamik pisoqarsinnaavoq arlaannik maqittarluni aamma maqittartussaagamik soorlu ajaattoornikkut ila tamakku kinguarsaataasartut aamma pisoqariaannaagami taamatut inisseqqaannarnissaat tassa ataannassanersoq nalugallarparput. Tassa arnat inersimasut unammineranni Belinda Lange normu 2-nngallarpoq taavalu arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugu ukiulli unammineranni siuartuusoq aajuna Belinda Langeminngaanniit siulliunerumaarluni ingerlaarpoq. Una Belinda malinnittoq suli qanillivinnginnatsigu kinarpiaanerpoq. Immaqa ilaqutaasa ilisareereeruttoraat. Aajuna Angerlaq A. Olsen tuapannguit qanilliartorpai, qapiarfiusaap avataatungaanut maannakkut pivoq. Kingumut qiviatsiartarput imaluunniit angallatit ningiallortaasut sumerpiamiinnersut takuniarlugit qiviarnerpoq. Tassa aamma soorunami unammisartut iluarinerusaat assigiinneq ajoramik immaqa ilaasa angallatit ningiallortaasut qanillivallaarnaveersaarnissaat kissaatigisannguatsiarpaat. Aap, tassa. Angallatit qanillivallaarlutik malliortitsinerit aammalu motoriisa pujui qasulluni, najuussarnartaramik, taakku pingaartuusarput aamma taamatut qanippallaannginnissaat. Uu, tassami ila aquuteraalaat angallatillumi allat puiui tipeqanngitsuunnginnamik. Tassa taamaakkami. Pingaartumik qasulluni anersaartorusulluni najuttoorlugit pitsaavallaarneq ajorami. Ida Nielsen maannakkut Belinda Langemut qanoq siuarnerusimatiginera uani takusinnaavarput. Aakalu, Angerlaqqaaq Olsen. Tassa ukua una ingerlarfik ataasiaannarlugu ingerlaffigivaat, assaat aajuna qiviaq ingerlaq ingerlallualaartoq. Issuma umiatsiaaqqap sukkassusaa najoqqutarigutsigu ingerlalluataartupilorujussuuvoq. Immaqa 2 knop sinneqqavaa. 4 angusimanngikkuniuk. Tassa anori sarfarlu iluatsillugit sukkanartorujussuuvoq. Nuuorlu 35-49 ukiulinni peqataasoq aamma aajuna kinguatungaaniit nuuvoq. Ida Nielsen Nuuk, kinguatungaaniipporlu Belinda Lange Qaqortoq. Taavalu Sofia Angallat ingiarlertaasoq soorluuna qiviallakaalaaraa naluara qanippallaarineraa. Imatut unammillertiminik imatut qaninngorneqannginnami Angerlaqqaaq Olsen eqqissilluni paarsinnaavoq, soorunami niunermi ikinermilu maqinnerup nalaani arlaat pisoqariaannaavoq. 35-49 ukiulinni peqataasussaavoq, kisianni qinnuteqarnermiut 20-34 ukiullit inuusunnerit unammillernikuuai. Katangaatsiarsimallugillu massakkut. Tassalu aajuna Avannarliit Nuunnguat sissaqqullugu maannakkut ingerlaarpoq, kaajallakkiartorfissaq qanillilluinnarlugu. Takusinnaavarput qanoq maannakkut sinitsiginersoq ullaap tungaa aallakaatitsinitsinnut sanilliullugu. Quajaatikujuit nuisasorujussuupput maannakkut. Suu. Taamaattumik niuertarfissanik suatungaatigoqqissaassanerlugu aamma immaqa tulavissortigaani misissoqqaalaartussaassavaa. Tassa. Belinda aajuna Ida Nielsen qanillisorujussuuaa. Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq. Ida Nielsen Nuuk, siulliulaarluni aajuna ingerlaarpoq, kinguatungaaniipporlu. Tassami ila assigiinngissinnaasarput ilai kulikitsuararsuarmik paartut ilai paatit kinilluartarlugit imatut akulikippallaanngikkaluarluni paarneq periuserisarlugu. Aap. Tassa inummiit inummut paarneq assigiinngittarami. Aajuku. Aajuku imertitsisut sissami piareersimapput, kisianni tassa niunermi ikiorneqaqqusaanngillat. Kuilitsani kaanngartereerlunga aajuna tassa nikuinnissaminut piareerpoq. Aamma muadragtiunkun tørdrægtimik atuuqsimannguatsiarami naloraarlunilu aajuna pivoq. Qannilu marlullu. Tassa sivikitsup. Ilai kaminnik usisarput. Aap. Suu, ilaallu ukua imaattoq. Alersaannartut isikkullit kisianni aqitsunialullit. Aap. Atuinnartarlugit angerlaq taamaasiuinnarniarpasippoq, ullaap tungaa arlallit takuagut kamiit atisinnarlugit maqittartut. Aap, tassa ilai træningskooqartaramik ilaalu kameqartarlutik. Aajuna Belinda Lange niulerpoq. Imaluunniit tamakku nutaalianik atortarlutik. Sofia Rosap Ida Nielsen qaangilernerlugu maqinnermi. Tassalu akanna Belinda Lange ajaattuutsiarpoq. Tassa niuniarneq qanoq sukkatigisumik naammassineqarsinnaanersoq apeqqutaassaaq. Ida Nielsen niupallattorujussuuvoq. Aajuna Angerlaq. Aajuna tassa Amutsivitoqqap tungaanut. Sofia Rosa Jakobsenip maqqiutipallakkamiuk siorngingajalluinnaqqissaarpaa Ida Nielsen. Angerlaq Olsen. Aajuna. Siuaqqanin suli annertusiaq stikkiartuarisaaginnartussaassavaa. Taava takussavarput ikiniarnermini qanoq pilertortigisumik ikiumaarnersoq, taava erniinnannguaq nuisussaassapput maqittut tullii. Aajuna. Aajuna Belinda Lange. Maqilluinnarpoq. Taavalu Inga Aappaluttortalimmi atortut ilisarnarpoq tassaasoq Ida Nielsen. Kisianni Ida Nielsenip unammillertaa Sofia Rosa Jakobsen tununnguaniippoq. Ida Nielsen Nuummeersuuvoq. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersuulluni. Taava ukua imminut qanittuararsuupput. Sofia Rosa. Sofia Rosa Ida Nielsen qaangerpaa. Maqinnermi allanngortoqapallappoq. Aap, suu, tassa taamaariataartarpoq. Aajuna aamma katassimagaa maani takullunga ukua saniani ammassaasupilorujussuupput. Aajuna Angerlaq A. Olsen. Amutsivitoqqap avataatungaatigut ikissalluni, imaluunniit sissaatigut ikissalluni maannakkut piareersarpoq. Takanna sissarissaarami qajartortunut ikkivigissallugu ajunngiippoq. Kisianni takussavarput ukua maqereernermi qajaq sumut saatillugu ikiniarnersut. Angutit inuusuttuaqqat ullaap tungaa maqinnerani takuarput. Qaannap ikkiviginerani sammivia aammami Kaaleeqqap ullaap tungaa eqqaatsiarpaa tassani aquutaata aamma sianiginissaa apeqqutaaqataasartoq. Aminnguaq Mathiussen. Aajuna nummer 62-imik maqillugu maannakkut aallartorlu Angerlaq assut ikipallappoq. Aammalu qaanni avammut saatereerlugu ikkivigalugu taamaattumik kinguporsorsinnarluni sanguternissamut piffissaajartussaajunnaarluni qaannaminut ikilluni. Aap. Taavalu aajuna Malene Amundsen. Malene Amundsen. Aap. Tassalu aajuna Angerlaq A. Olsen avalappoq. Tassa 35-49 tikillugu kingullermi unammeqataasinnaagaluarluni Angerlaq A. Olsen qinnuteqarnikuuvoq inersimasuni unammeqataajugalluni. Takutippaa inuusuttut inorsartingaatsiarsinnaallugit. Aap. Tassa una naggataamik kaajallareeruniuk apuuffissamut apuukkiartortussaassalluni. Aajuna Frida Abelsen. Qaqortuminngaanneersoq. Aajuna tunuata tunginnguaniippoq. Aajuna Angerlaq A. Olsen. Aajuku tassa valisungaannarlutik inga angalliunnguatsiarpoq Belinda Lange. Taavalu aajuna ikiniapallattorujussuuvoq Ida Nielsen. Takussavarput ajaattoorani avalassinnaassanersoq. Aajuna nummer 62-imik atortoq. Sofia Rosa, 35-49 ukiulinni, nummer 1-itut inissiisimalluni. Aajuna Sofia Rosa malinnitaa Ida Nielsen avalappoq. Aajuna Angerlaq A. Olsen. Ingerlalluataartorujussuulluni apuukkiartorpoq. Aajuku suli maqittut katassisoqarsimavoq. Aajuna tassa Angerlaq A. Olsen apuulluinnalerpoq. Angerlaq A. Olsen taamaasilluni arnani inersimasuni pissartanngorluni apuuppoq. Kuultip pingajussaa. Aap. Taavalu inersimasut pointinnanniunnera taanna qajarpinngorniarnera imaluunniit. Taakku ajugaaniunneranni kuultit pingasut pigamigit tassa pointit, 21 pointit pingasut. Tassa 63 pointissaammat massakkut. Aajuna Nukannguaq Aura Johansen Ilulissaninngaanneersoq maqippoq. Taanna 35-niit 49 tikillugit ukiullit unammineranni unammeqataavoq. Aajuna nummer 59, Karen Marie Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu aajuna siuleriinnerat allannguuteqalaarpoq. Tassa aajuna Sofia Rosa Jakobsen. Belinda Lange, aajuna avaqqutassaq kingulleq avaqqukkiartorlugu ingerlaarpoq. Sofia Rosa kaajallaffissap tungaanut tullersortaaruusaarsinnarluni maqiffissap qanilliartornerani siulersortaagallartoq. Qanillingaatsiarsinnarlugu maqinnermi qaangaatsiarsimagaa uani apuukkiartornermi takusinnaavarput, aajunalu arnani inersimasuni sølvinnattoq Belinda Lange Qaqortuminngaanneersoq. Belinda timersuutinik arlariinnik aallussisuuvoq. Sunaaffaana aamma qajaqqissorsuaq. Aap, suu. Belinda volleyballimi assammi arsarnermi unammeqataasartutut nalunngilarput. Aajuna kamini qimaannalerunarpaa. Tassa aatsaannguaq utoqqasaani arnani Nielsen. Aap. Apuuppoq. Ja. Taavalu Malene Amundsen aajuna apuukkiartorpoq. Aap. Arnani bronzennattoq. Arnani 2034 ukiulinni peqataasoq Malene Amundsen nummer 3-tut inisseqqalluni maqittarnermi parrunnermi nummer 3-tut inissilluni apuuppoq. Taavalu Frida Abelsen aamma aana apuukkiartorpoq. Tassa Frida Abelsen. Nummer 4-sutut inissikkiartorpoq. Johanne B. Tobiassen, arnat inersimasut maqittarlugu parrunneranni kisiartaalluni ukioqatimini unammisuuvoq. Taavalu maannakkut apuukkiartortoq tassa Frida Abelsen, Qaqortuminngaanneersoq. Peqqissilluinnarluni. Ukualu maqissinnarlutik. Aajuna Johanne Tobiassen apuulluinnalerpoq. Imminerminiit inuusunnerpaaluit Johanne Tobiassenip qaangersimavai. Aap. Tassa ukua 50-iniit 59 tikillugu ukiullit, tassa taakkua arnani angajulliit, arnani angajullersaalluni unammeqataavoq. Aap. Taamaattoq Johanne Tobiassenip immaqami inersimasunut unammeqataasunut allaat arlallit qaangersimallugit apuuppoq. Aap, suu. Tassalu maannakkut apuukkiartortoq. Nummer 62 Aminnguaq Mathiussen maannakkut apuukkiartorpoq. Nummer 3-tut inissilluni. Aminnguaq Mathiussen. Taamaasilluni bronzemut iminnattussanngornini qulakkeerlugu apuuppoq. Startnummer 57, Pia Jensen, Ilulissat. Apuukkiartortoq tassa. Pia Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Apuukkiartorpoq arnani inersimasuni nummer 5-inngorluni apuutissalluni. Tassa arnani utoqqasaani 35-aniit 49 tangulluit ukiulinni maqittarlugu parrunnermi nummer 4-nngortussaasoq Nukannguaq Aura Johansen, maannakkut Nukannguaq Aura Johansen Ilulissaninngaanneersuuvoq, taanna maannakkut apuukkiartorpoq. Tassalu una apuutilersoq tassaavoq Pia Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Karen Marie Jensen arnani inersimasuni kisima amigaataaginnalerpoq. Pia Jensen Ilulissat nummer 5-inngorluni apuuppoq. 2034 ukiulinni nummer 5-itut apuuppoq. Aajungalu 35-niit 49 ukiulinni peqataasoq Nukannguaq Aura Johansen Ilulissat. Tassa corona pissutigalugu siorna unammersuartoqanngereersoq ukioq ataaseq allorlunga aatsaat unammersuartoqannguatsiarpoq qaannat Kattuffiata pilersinneqarnerata kingorna. Aap, tassa. Aallaqqaammut ukioq aallartarlugu unammersuartarpugut. Taava tassa 91-imi ataatsimeersuarnermi aalajangerneqarpoq 93-iminngaanniit ukiut tamaasa unammersuartoqartalissasoq. Tanja Olsvig. Tassa Tanjakkut kinngusaqattaarnermut pikkorilluinnartuupput aamma. Qasusimarpasippoq. Tassa Karen Marie Jensen nummer 7-aalluni apuuttussaassaaq. Minutsit 44 atoreerlugit. Taavalu aajuna apuuttussani kingulliunnguatsiarpoq Karen Marie Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Aamma qasorpasippoq. Parrunnerit ullut tulleriiginnaat aqqusaarsimanerat imaattoq tamatta malugilersimavaa. Tassa tupinnanngilaq taanna. Aatsaavissuaq immaqa taamatut unammisoqartarnerani taama pisoqarpoq. Ukua unammissutit artornarnerit tassa parrunnerit ullut tulleriiaaginnarlugit pingasut unammissutigineqarmata tupinnanngilaq qasusoqarsimassappat. Apuutilerpoq. Minutsit 45 atoreerlugit Karen Maria Jensen Ilulissat nummer 7. Tassalu Karen Marie Jensen apuuppoq. Aap, tassa parrunnerit taakku artornarnerit naammassipput. Taava parruteqqissapput arfininngorpat naggataamik iligikkaarluni parrunneq. Taava tassa qasuersaartissavaa timertik ulluni arfininngornerup tungaanut. Tassa imatut arnat inersimasut inissipput. Ajugaasuuvoq Angerlaqaa Olsen Nuumminngaanneersoq, sølvinnappoq Belinda Lange Qaqortoq, bronzennappoq Malene Amundsen Nuumminngaanneersoq, nummer 4-aalluni Frida Abelsen Qaqortoq, nummer 5-iulluni Pia Jensen Ilulissat, nummer 6-iulluni Tanja Olsvig Ilulissat, kiisalu nummer 7-aalluni Karen Marie Jensen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tikillugit ukiullit. Unammineranni ajugaasoq tassaavoq Sofia Rosa Jakobsen, maqiffissap tungaanut tullersortaalluni sivisungaatsiartumik inissisimaqqaaraluartoq. Sølvinnappoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq, tassa Ida Nielsen maqiffissap tungaanut siulersortaangaatsiareerluni maqinnermi qaangertippoq. Taavalu arnat utoqqasaat 35-niit 49 tikillugit ukiullit unammineranni bronzinnattoq tassaavoq Aminnguaq Mathiussen Nuumminngaanneersoq, nummer 4-aalluni Nukannguaq Aura Johansen. Taavalu arnat utoqqasaat angajulliit 50-ininngaanniit 59 tikillugit ukiullit unammineranni kisiartaalluni unammeqataasoq Johanne Tobiassen taakkunani ajugaasuuvoq. Taavalu tassa maannakkut angutit inersimasut utoqqasaallu unamminissaminnut piareersarlutik aallartipput.